Trình mẹ hình si đô về ra non mà lom la nê sinh về nàng phan chi tông chi bon tu trong hong ra ni mê Trình mẹ hình si đô về ra non mà lom la nê sinh về nàng phan chi tông chi bon tu trong hong ra ni mê jadi da arni bang ave ko pai ke me Padusi chuhut nang thek lo pe non nang ko na ne ko punara havar sinang turupa khelan bom lo ne ho nang ri bom jong he to de sang se ta nang thek long le machar he lo vek si do po nang che jot nang tho un e bang so aning vene ram thi thek the adap nang in tham seng ve ar lo alam pe barji pupini ke che sik che dang bonta pleng ple ke ma juae ka phere ne seng ve dam bom lo he bengan nang dung le le thek lo pe non nang ko na ne ko punara havar sinang turupa khelan bom lo ne ho nang ri bom jong he do de sang se ta nang thek long le machar he lo vek si do po nang che jot nang tho un e nang chi ni ne nang seng ko marapan puanar ni nang ka panong da seng che hang atomo nang mentok ji pulo ar e asonon thi vin thevan nikan ho amede pa mepne nang sarthi nang raje teng ne ne padusi chuhut nang thek lo pe non nang ko na ne ko punara havar sinang turupa khelan bom lo ne ho nang ri bom jong he to de sang se ta nang thek long le machar he lo vek si to po nang che jot nang tho un e